Caan ṭha a kan petu kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzing zong Pathian bia thazaang la dingin caan ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka nei. Tuchun ah hi Baibal cacang tein thazaang la ṭi hna sih ti ka duhmi cu Luka ngan panga a hme pali a hme panganak te kha ka van rel lai. Bia chim dih in Simon cu a thawh i tithuhnak lei ah khin na lawng he hi thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u tiah a ti. Simon nih cun Bawipa zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thang thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi Baibal cacang hmangin tlawmpal te thazaang la ṭi hna sih ti ka duhmi cu Peter le Jesuh Khrih an i tonnak a si. Jesuh Khrih nih Peter a ton hlan ah Peter background kha tlawmpal te van chim ta ka duhmi a si. Peter hi Capernaum ah inn a nei i cucun ngatlaihnak boat zong a neimi a si. Minung sinak lei kan zoh si ahcun a paw ai cawm i ai nuam vemi pa a si ti cu a lang. Sihmanhsehlaw tuanbia kan zoh tikah ngatlaihnak in a paw a rak i cawm vemi si. Cu ngatlaihnak in a paw ai cawmmi a si tikah tampi nga kong a theih lai. Cun Galilee tili nel kong tili kong zong hi tampi a theih lai timi cu a fiang. Sihmanhsehlaw hi zan Jesuh Khrih he an i ton lai zan ah hin zan khuadei an vorh i pakhat hmanh an tlai lo. An lung a dong, zinglei ah sur an suk lioah Jesuh Khrih he an rak i tonnak kha si. Jesuh Khrih he an rak i ton tikah Jesuh nih an rak vorhmi zeitluk in dah an vorh ti kha a hngalh ko lai nain amah nih a sunparnak kha langhter a duh caah tithuhnak lei ah chep tuah u, nan lawng kei thawn u law chep u tiah nawl a pek hna. Peter nih a chim vemi cu zan khuadei kan chep cang nain zeihmanh kan tlai lo a ti. Cucu minung nih kan nunnak ah zeitik hmanh ah kan chim i kan uar tawnmi sinak hnabei donghmi thinlung i a kalmi si. Sihmanhsehlaw Peter thinlung duh a nunnak cu ka zawn ah van langhter ka duhmi cu Sia nangmah nih chep ko na ti si ahcun kan cheh ko lai a timi te hi van langhter ta ka duhmi si. Nifatin kan nunnak ah hin innchungkhar huap in siseh, pumpak huap in siseh, sianginn a kaimi nih sianginn kan kainak ah siseh, cucu rian a ṭuanmi nih rian kan ṭuannak ah siseh, ahohmanh nih caan kan hman tikah hin ṭhancho ai timmi kan si i nizan nakin tuchun ah nikum nakin tukum ah ṭhangcho deuh in tam deuh a nei i tam deuh a thei i tam deuh a thiam i teinak hmuh kha ai tim pengmi minung kan si. Sihmanhsehlaw mi zeihmanh hi kan i tinh ningin tlamtlin thlu timi cu a har taktak vemi a si ko. Le cucaah cun van langhter ka duhmi cu minung nih kan ruahmi, minung nih siseh tiah kan duhmi thil a tlamtlin lo tikah cu minung kan sinak in kan i timhmi a tlamtling lomi ruat in lungfak in lungrethei in ngaihchia in kan nunnak kan hmang tawn i cu kan nunnak kan hman tawnmi nih cun kan nun kha a kan nenh, a kan nenh, a kan nenh i nifatin kan nunnak ah chim tawnmi thil ṭha hmanh kha chim duh chim khawh lonak, mi he chawnhbiak ah hmaipanh tein nunnak hman dingmi hmanh kha hmang ko lo cu kan nunnak nih cun a kan ṭem tawn i cu lawng si loin a lianngan tukmi Pathian dawtnak a hngal cang ko mi kan si ko buah cu vawlei sinak nih a kan nenh ruangah Pathian thangṭhat kho loin a bia zong nih thawt kho loin cuticun amah he thlacamnak zongah huam sasai lo kan nunnak kan hman hi minung aho kan si hmanh ah a tlawm lo ti cu fiang tein a langmi si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin cu thil vialte kan tonmi cu. tisa thinlung in tisa ruahnak in zeitindah ka tei lai, zeitindah hihi ka vei ka luat khawh lai tiah kan ruat tawn nain luat a har ngaingai mi a si. Zuding pa kan timi zong nih khin zu rit i zu nih pum ah uk tei tuk khi a duhmi a si lo. Kuak kan timi, khaini kan timi, cucun lihchimnak kan timi, asiloah mi kong ceihnak kan timi te hna kan duh lomi thil sihmanhsehlaw kan chim lengmangmi cu zeidah a si ti si ahcun cu kan nunnak ah thlarau lei sinak in ṭemṭawnnak luat lonak kan neih ruangah a si ti kha fiang tein a langmi si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah cu kan harsatnak, kan tlamtlin lonak, kan derthawmnak kan i hngalh i Bawipa sin ah a thuhnak lei ah tiah Pathian bia nih nifatin kan nun kha cu hlan nakin a ṭhang deuhmi, cu hlan nakin a bia a tlaihchan deuhmi, cu hlan nakin thla a cam deuh ding, cu hlan nakin thangṭhatnak nun nei dingmi si kha Thlarau nih a kan duh bantukin cu biatak kan hngalhfian khawh nakhnga dingah kanmah te zong nih cu Pathian duhnak chungah cun kan nun kha kan phum ve i kan nun kha hman kan i timh ve a hau. Cu tikah cun Baibal ca kan hmai ah vei mi nih an kan hunh lai lo. Thlacamnak kha kan mit kha mi nih an kan chinhter lai lo. Sihmanhsehlaw nifatin kan nunnak ah thlarau lei luatnak, ṭhannak kan hmuh khawh nakhnga ding ahcun kan rak tuah khawh lomi kan khup zong kha fak deuh tam deuh in kan i bil a hau i bia kan rel tikah i hmuku in thathun kan umnak chung vialte zong in a bia kan rel tikah thaw lakin duh lakin cuticun lem lakin a bia rel khawhnak nun tiang kha kanmah zong nih kan i timh i cucu nifatin kan nunnak ah kan hman ve a hau. Cu vialte kan nunnak nih a pal khawh i kan nunnak nih a ei khawh ve hnu ah hin kan ruah phak lomi thluachuah luatnak kan timi, kan ruah phak lomi teinak kan timi hi amah thlarau bawmhnak thawngin, amah Pathian nun a bia bawmhnak thawngin, amah Pathian pawlkomhnak he i pawlkomhnak, amah kan thangṭhatnak nun chungin a rak chuakmi luatnak tu kha kan nunnak ah a rak phan dingmi a si. Cucaah cun cu hlan ah kan tuah tawn, cu hlan ah ka ti tawn timi kha a uarmi si loin cu hlan nakin zeitluk in dah ka tuah lai i cu hlan nakin zeitluk in dah kai pek lai i cu hlan nakin zeitluk in dah ka caan hi ka sersiam ve lai tiah kan nunnak kan hman i cu nunnak chungah kan nun kan phum tikah mah Pathian nih sunparnak a rak co tawn. Cu tikah cun ngatlaitu si loin mitlaitu ah a rak kan sernak nun taktak kan nih nifatin kan nunnak kanmah duhmi paoh a tuahmi si loin a kan tlaitu Pathian nih a duhnak chung tu ah nifatin kan nunnak kha a phum i a hmangmi kan si khawh ding kha a biapi taktakmi a si. Cucaah cun kapkhat lei van chim ahcun Peter nih zan khuadei kan cheh cang kan tlai lo sihmanhsehlaw chep ṭhan ko na ti ahcun kan cheh ko lai a timi hi amah Galilee ah khan si ti lo Jesuh Khrih bia chungah a cheh tiah chim khawh a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak hi a bia lengmang in kan i tah i thlacamnak nun lengmang i kan ap tik ahcun kanmah nih kan tei khawh lomi, kanmah tein kan i hlitphuak khawh lomi luatnak, kanmah tein kan co khawh lomi hnangamnak, daihnak thluachuah hi Bawipa nih a rak kan hrawmh dingmi kha si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah kanmah timhmi, kanmah duhning, kanmah ruahning si loin Bawipa nih zeidah a kan duh, Bawipa nih zeidah a kan timhpiakmi a si timi tu ah kan nun kan pek chin lengmang khawh nakhnga Bawipa tu nih kan dihlak caah thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. A thuhnak lei tu ah kan nun burh le hman i tim chin lengmang ko hna seh tiah Jesuh Khrih min kan sawm hna. Tampi lunglawmhnak ka nei.